Շնորհակալութիւն, պարոն Խոտոնեան։ Հիմա ալ կը հրաւիրեմ Նոր Օր ներկայացուցիչ պարոն Գէորգ Քէշկերեան։ Փայլուն։ Պոլիսը կը համարուէր մեր մշակութային մեծագոյն կեդրոնը։ Պոլիսը մեզի տուած է Գրիգոր Զօհրապ, Դանիէլ Վարուժան, Միսաք Մեծարենց, Կոմիտաս, դոկտոր Շիշմանեան եւ այլն։ Հիմա կարծես այդ էջը փակուած է եւ Պոլիսը մեզի թերթերու միջոցաւ կ'ընէ այն ինչ որ անոնք ըրին։ Մարմարան, Ժամանակը եւ վերջապէս Ակօսը։ Նոր Օրը այսօր կը պահէ իր 104-րդ տարեդարձը։ Փոքր է, դեռ մանուկ է Ակօսը, եւ մենք Ակօսին կը մաղթենք, որ ուրիշ 30-ամեակներ ըլլան եւ հասնի հոս։ Գալով Երուանդ, I mean, Հրանդ Տինքի մասին, ես մի քանի անձնական դէպքեր ունիմ, որ կ'ուզեմ ներկայացնել։ Ուրեմն, 1970 թուականին ես Պէյրութի Ամերիկեան համալսարանը կ'ուսանէի իմ մագիստրոս արուեստից տիտղոսին համար։ Մեքսիկ փողոցին վրայ, ուր կայ Հայկազեան քոլեճը, կայ նաեւ երկրորդական վարժարանը աւետարանական։ Անոր կրօնական տեսուչը վերապատուելի Սարգսեան ինծի ըսաւ, որ ամառը ի՞նչ պիտի ընես։ Ես ըսի, մասնաւոր ծրագիր մը չունիմ։ Եկուր, ըսաւ, քեզի Պոլիս ղրկենք, Թուզլա, Քեմփ Արմէն։ Եւ անտեղը 1.5 ամիս աշակերտները կը հաւաքուէին, որովհետեւ աշակերտները Կէտիկփաշայի դպրոցը կ'երթային, իսկ ամառները Թուզլա կ'երթային, եւ հոն աշակերտները կը հաւաքուէին եւ ցորեկը դասընթացքներու կը հետեւէին, իսկ իրիկուններն ալ ընկերային ժամ կար։ Ինծի ըսին, որ այս ընկերային ժամը դուն առաջնորդէ, խաղերով, երգերով, խօսակցութիւններով, զրոյցներով։ 1970-ին Հրանդ Տինքը հոն էր որպէս ուսանող, բայց անշուշտ ես ոչ զինքը անձնապէս ճանչցայ, ոչ ալ ինքը զիս գիտցաւ, թերեւս գիտցաւ, չեմ գիտեր, որովհետեւ 1.5 ամիս մնացի։ Ուրեմն ասիկա մեր թէեւ առաջին, բայց անիրականալի հանդիպումը եղաւ։ Ուրեմն երկրորդը այս դէպքերէն 2007 թուականն է։ Ինքը մահացաւ յունուարին։ Ես եւ տիկինս Արմէն Արոյեանին հետ Արեւմտեան Հայաստանի պտոյտի մը ձեռնարկած էր Արմէնը, մասնակցեցանք։ Ուրեմն այդ պտոյտը սկսաւ Ստամբուլէն եւ մինչեւ Անի, Էրզրում, վերադարձանք Ստամբուլ։ Այդ թուականին մենք այցելեցինք նաեւ Պալըքլիի Հրանդ Տինքի թարմ շիրիմը։ Մեզի Արմէն Արոյեանը տարաւ հոն, ի միջի այլոց։ Նոյն տարին, երբ վերադարձանք Պոլիս, Թէքէեան Մշակութային Միութեան տարեկան համագումարը պիտի ըլլար Երեւանի մէջ։ Եւ այդ տարի, ըստ սովորութեան, Պալեան մրցանակը պիտի տային գրողի մը։ Այդ տարի որոշեր են, որ յետ մահու Հրանդ Տինքին տան այդ մրցանակը, Պալեան մրցանակը։ Գէորգ Մարաշլեանը, որ Կեդրոնական վարչութեան գործադիր տնօրէնն էր, ինձմէ խնդրեց, որ Ստամբուլէն Ռաքել Տինքին հետ զինք առաջնորդեմ դէպի Երեւան, ուր իրեն պիտի յանձնեն Հրանդ Տինքի յետմահու Պալեան մրցանակը։ Ուրեմն կապուեցանք տիկին Ռաքէլի հետ եւ գացինք Հայաստան, Երեւան։ Հոն դէպք մը պատահեցաւ, որ զիս ուղղակի յուզեց։ Մրցանակը, ընդհանրապէս մրցանակին գումարը չի յիշուիր, որովհետեւ իմաստ չունի, մրցանակ է, կարեւոր չէ գումարը։ Ուրեմն մրցանակը ներկայացնողը Վարդգէս Պալեանին տիկինն էր, Ռիթա Պալեան։ Բեմ ելաւ, Ռաքէլ Տինքն ալ բեմ հրաւիրեցին, հոն ըսաւ. «Այս մրցանակը», ըսաւ, «2000 տոլար է։ Ես խնդրեցի, որ 4000-ի բարձրացնեն, ես 1000 տոլարն ալ իմ գրպանէս կը դնեմ»։ Ես այդտեղը, նստած տեղս, գետնին տակը անցայ։ Այսպիսի յոխորտանք, այս կնկան ամուսինը դեռ մի քանի ամիս առաջ մեռած է։ Այսպէս կը խօսուի, ինչ որ է, 5000 կը յանձնեմ։ Ռաքէլ Տինքը անվելոպը առաւ, տիկին Պալեան, տիկին Պալեանը ան ատեն Երեւանի մէջ կը հովանաւորէր յղի կիներու հիւանդանոց մը։ Տիկին Պալեան ըսաւ. «Այս գումարը ձեզի կը յանձնեմ, որ այդ հաստատութեան նուիրուի»։ Հոն ոչ թէ միայն Ռաքէլ Տինքը, այլ պոլսահայութիւնը աչքիս առջեւ բարձրացան։ Պրաւօ ըսի։ Այսպէս տակաւին Ռիթա Պալեանին սուր մը մէջքին չէր իջած։ Չըսուիր, մրցանակը կու տաս, շնորհակալութիւն կը յայտնես։ Ինչ որ է։ Երրորդ դէպքը։ 2011-ին տղուս հետ Պոլիս գացինք եւ անտեղէն Յորդանան եւ Երուսաղէմ։ Պոլիս ես ուզեցի Մարմարա օրաթերթին հանդիպիլ եւ Ռոբեր Հատտէճեանը տեսնել, որովհետեւ իմ յօդուածներս Նոր Օրին մէջ, «Ամերիկեան փառքեր», կ'արտատպէր։ Տեսնամ, ըսի, գոնէ զինքը հոն։ Պէյօղլու եկեղեցի մը կար, եկեղեցին գացինք, անտեղ հասկցանք, թէ ինչպէս պէտք է երդցուի Մարմարայի խմբագրատունը, ելանք խմբագրատուն, մեզ հիւրասիրեց, ընդունեց, խօսեցանք բաւական, վերջաւորութեան ըսի, որ պարոն Հատտէճեան, կ'ուզեմ Ակօսի խմբագրատունը երթալ։ Վերջապէս, մարդը հոն խմբագրատան առջեւ մահացաւ։ Աման ջանըմ, ըսաւ, ի՞նչ պիտի ընես, արդէն այդ թերթը տաճկերէն լեզու կը գործածէ։ Զարմացայ։ Մարդիկ այդ տարիքին, այդ մարդը թերեւս 80 անց էր, տակաւին այդպէս նախանձոտ կ'ըլլայ։ Գիտես, մարդոց հետ պիտի յարաբերիս, որ գիտնաս իրենք ինչ տեսակի անձեր են։ Ես ուղղակի զարմացայ եւ բայց ի՞նչ ընեմ։ Յուսալեկան է, Պայքարին մէջ գրեցի այս բանը, եւ ինքն ալ իբր թէ փոխադարձաբար ըսաւ, որ ես անանկ բան չեմ ըսած։ Է, այ մարդ։ Ինչ որ։ Հա։ Բայց ինչո՞ւ, ինչո՞ւ։ Որովհետեւ իրենք չէին ուզեր, որ թուրքերէն բան ըլլալով Այո, այո, բայց ատիկա կարեւոր է։ Քու ըսածը դրացիին ալ պիտի հասկցնես, չէ՞։ Մեզի այստեղ կ'ըսեն, որ օտարին լեզուն, քու թշնամի լեզուն պիտի սորվիս, որ գիտնաս ինչ կ'ըսեն որ, եւ դուն քու խօսքդ իրենց հասկցնես։ Ինչ որ է։ Հրանդը իմ աչքիս ուղղակի հերոս մըն է։ Ես չէի սպասեր, բայց ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ան նախ Հայկական Ցեղասպանութիւնը յառաջ մղեց, պահանջատիրութիւն։ Երկրորդ, ուզեց փոքրամասնութիւններու իրաւունքները պաշտպանել, ոչ թէ միայն հայերուն, այլ փոքրամասնութիւններուն։ Երրորդ, ուզեց ժողովրդավարութիւնը քաջալերել եւ նաեւ, որ ամենէն կարեւորն է, գոնէ ինծի համար, հաշտութիւն առաջարկեց հայերու եւ թուրքերու միջեւ եւ երկխօսութիւն։ Ասոնք կարեւոր բաներ են եւ ամէն մարդ չի կրնար աս յանդուգն քայլը առնել։ Ատոր համար աչքիս մեծցած է Հրանդ Տինքը եւ հաւանաբար եւ անշուշտ Ակօս օրաթերթը, որ նոյն միտքը տակաւին կը շարունակէ եւ կ'երթայ։ Շնորհակալութիւն եւ յաջողութիւն Ակօսին նորանոր ամեակներ անցնել։